A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nastarshiduh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir wa bitamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kelapangan kepada kita, lapang waktu, lapang masa, lapang kesehatan kita, dan lapang juga rezeki kita, sehingga kita dapat berhadir untuk melaksanakan salat subuh berjemaah. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan amal ibadah yang kita lakukan dan yang kita buat seperti yang digambarkan dalam sebuah hadis qudsi riwayat daripada Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, hadis sahih. Setelah Allah Subhanahu wa taala, riwayat daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, setelah Allah membentangkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan kepada umat baginda tentang perkara-perkara yang mana yang mendatangkan kebaikan, mendatangkan pahala, dan Allah juga terangkan mana-mana kebaikan, mana-mana keburukan yang mendatangkan dosa dan maksiat. Maka dalam hadis tersebut, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang hamba melakukan, mencita-cita, belum lagi melakukan, mencita-cita ataupun berniat melakukan satu kebaikan, kemudian dengan takdir Allah, alama qadarullah, hamba tersebut tak sempat melakukan karena ada halangan, maka Allah akan berikan kepadanya pahala, satu pahala yang sempurna, sebab hamba tersebut tak sempat melakukan kebaikan tersebut. Kemudian apabila hamba tersebut ketika mencita-cita untuk melakukan satu kebaikan dan hamba tersebut menunaikan sesuai dengan keinginannya, sesuai dengan niatnya, Allah berikan pahala 10 kali ganda. Kemudian Allah tambahkan menjadi 700 kali ganda. Allah tambahkan lagi sampai tidak terhitung jumlahnya, pahalanya, kebaikannya. Itu kalau dilakukan. Alhamdulillah, kita salat subuh berjemaah, kita berzikir, kita bertasbih, kita bertahmid, kita bertahlil, kita hitung satu persatu. Daripada usollinya, sahajaku, kemudian bismillah, ayat yang kita baca, surah Fatihah yang kita baca, itu dihitung satu persatu. Kita lengkapkan dengan sunnahnya dalam solat kita. Dikatakan ada 500 sunnah dalam solat yang kita buat. 500 jumlahnya dalam solat yang kita buat. Yang kita kalau menunaikan 500 sunnah itu tidak terhitung yang wajib. Hanya yang sunnah saja dalam solat itu ada terdapat 500 sunnah. Kalau 500 itu satu persatu Allah ganjarkan.
Maknanya kalau kita meninggal dunia selepas satu solat yang kita buat, tak ada penderitaan. Nah, maka hadis Nabi sebutkan, kalau hamba tadi itu mencita-cita melakukan satu kebaikan, kemudian dia laksanakan janjinya, dia laksanakan niatnya, Allah ganjar dengan 10 kali ganda, Allah tambahkan sampai kepada 700 kali ganda, bahkan Allah tambahkan lagi sampai tak terhitung jumlahnya. Di setiap kebaikan, apa saja bentuknya kebaikan, menolong orang, berinfak, bersedekah, berwakaf, apa saja. Kita nak makan, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hatta kita nak berkumpul dengan keluarga kita, masuk ke rumah, assalamualaikum, masuk kaki kanan, keluar kaki kiri, semua itu adalah kebaikan. Keluar daripada tandas, keluar kaki kiri, berdoa, semua kebaikan. Bayangkan tuan-tuan, tidak ada dalam langkah hidup, gerak hidup kita melainkan kebaikan, kebaikan, kebaikan. Kalau kita dipandu oleh ilmu ketika kita hidup ini, tidak ada yang namanya kosong. Mohon maaf dengan bahasa. Kalau orang yang mengatakan bahwa main gadget, main handphone, bismillah, bahkan ada auzubillah juga katanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, kita tidak persoalkan, kita tidak permasalahkan. Kalau dianggap main handphone itu mungkin, kan banyak benda-benda yang mungkin tidak berkenan di hati kita. Macam hari Kamis ni, hari Sabtu. Hari Kamis kecoh saya. Terpaksa saya layan orang menelepon berpuluh. Menelepon, belum mesej. Kenapa? Saya punya telegram dihack orang. Hari Selasa, IJK Surau Al-Amin mesej guna telegram, dan sesuai assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya nak minta tolong, saya nak tengok saya punya username di telegram saya, tolong screenshotkan. Saya tak fikir apa-apa. IJK Surau tampar. Hari Kamis baru tahu akibatnya. Daripada Indonesia. Cakap kenapa? Betul ke ni? Minta duit, pinjam duit 1,000 ringgit. Kawan, 2 orang hampir nak bagi, tak tahulah ada kata korban ke tidak. Ustaz ni betul Ustaz? Betul. 1,000 tu tak ada lah Ustaz. 500 boleh? Boleh, dia kata dalam telegram. Okay, hantar akun bank. Masa dihantar akun bank, lain nama Ustaz, nama perempuan. Dia telefon saya, Ustaz, kenapa nomor akun lain? Saya kata, akun apa? Ustaz nak pinjam duit? Oh tidak, tak ada. Baru saya cek. Murid-murid saya berkata, Ustaz nak pinjam duit betul ke? Allahu Akbar. Saya baru cek. Kalau macam ni susah saya jadinya. Saya pergi repair kereta, Allah, tak terlayan orang telefon. Subhanallah. Paksa hari itu juga saya pergi report polis. Saya tak bertanggungjawab. Maka tu saya hantar semua yang saya ingat lah. Semua IJK, semua grup saya hantar. Takut dia minta. Maka tuan-tuan rahimakumullah, saya sabar hari itu, ya Allah. Geram punya geram. Itu dia tuan-tuan. Ya kan? Yang macam tu. Padahal Allahu Akbar. Baik je. Daripada grup itulah saya dapatkan banyak maklumat, banyak kitab di Telegram. Kalau WhatsApp, kita ikut dengan grup, gabung kitab PDF, buku ke apa, buku agama. Kalau kita keluar daripada grup, bila kita masuk, itulah kita dapat bukunya, kita dapat kitabnya. Tapi kalau Telegram, kita ikut hari ini, join hari ini, grup itu ditubuhkan 4-5 tahun lepas, kita boleh cari kitab yang telah dihantar ke Telegram daripada 4-5 tahun lepas. Maka tu saya nak guna Telegram, tapi itulah. Maka tu saya dah kunci. Baru malam tadi tu saya ambil balik. Sebab nombor saya. Tapi alhamdulillah saya polis, dia kata macam mana nombor saya ni?
Nombor tak ada masalah. Akun yang dah dihack tu nanti report, dah buat report dah. Mana yang saya menafikan apa yang diminta. Pinjam duit orang nak bagi. Kata kawan saya, saudara-saudara ustaz, nasib baik dia minta 1,000 ustaz. Kalau minta 100, 200, ramai orang yang nak bagi ikut agaknya. Yalah kalau dia bagi 10 orang saja 100 dah 1,000. Saya tak tahu apa-apa, pokok nanti ditagih. Ustaz ada pinjam duit. Bila? Na'udzubillah min zalik. Tuan-tuan rahimakumullah. Okey, kita kembali. Jadi ni saya sampaikan, mana dah tahu yang nombor-nombor yang ada simpan. Mana tahu dia minta, kalau masih ada saya dah ambil balik dah. Saya punya geram kan, geram sikit lah. Mungkin kerana muka saya tu tak menakutkan, dia berani hack. Sekarang saya dah buat, ada cambang, ada misai lagi kan. Saya tengok dia punya profile, saya punya profile, tukar. Okey. Kebaikan yang kita buat, apa saja bentuknya tu. Kita nak makan, baca doa sebelum makan. Bismillah, kita nak berwudu, kita berwudu. Lepas tu kita berdoa ketika berwudu, kita ikut cara sunnah. Tu satu persatu. Katakan dalam wudu tu ada 6 rukun wudu. Berarti 6 itu dihitung satu persatu. 6 kebaikan. Diganjar 10, 700, bahkan sampai tak terhingga. Itu kalau kita lakukan. Allah bagi kalau kita lakukan. Kalau kita tak buat tadi itu kebaikan, Allah ganjar satu kebaikan sempurna. Dalam hadis Nabi disebutkan hasanatan kamilatan. Itu kalau satu. Tapi kita berniat tapi tak buat, Allah bagi satu pahala yang sempurna. Macam mana maksud pahala yang sempurna? Kita tengok sebuah rumah yang dibina, yang dibangun. Contoh surau ini sempurna. Kita boleh duduk, kita boleh ada lampu, ada aircon, ada tingkap, ada karpet, semua lengkap. Kita tengok mungkin bangunan yang dibuat yang belum sempurna. Okey, dah siap semuanya, kecuali lampu saja belum, kecuali kipas saja belum, kecuali belum dirasmikan saja. Contohlah macam tu. Ataupun rumah yang dibuat, kita tak boleh duduk lagi, aircon masih tak stabil, kipas masih tak selengkap, dia punya elektrik api belum lagi ngam misalkan, kita tak berani duduk. Rumah tu belum sempurna. Tu kalau kita ibaratkan dengan kebaikan yang dicita-cita tapi tak sempat dilakukan. Allah bagi kebaikan hasanatan kamilatan dalam hadis. Kalau kita buat 10, 700 sampai tak terhingga. Kemudian kalau seorang hamba melakukan satu maksiat, na'udzubillah, satu keburukan dilakukan oleh seorang hamba tadi, tapi tiba-tiba ada satu keadaan yang menyebabkan dia sedar tak jadi maksiat, Allah bagi kebaikan, satu kebaikan yang sempurna. Sebab niat nak buat jahat tapi tak terlaksana. Kan ada 2 syarat untuk berlakunya kejahatan. Ada niat, adanya kesempatan. Adanya kesempatan dan ada niat ini barulah wujud yang namanya kejahatan. Orang nak mencuri ada niat, tapi macam mana nak mencuri? Tuan rumah ada ke rumah? Tak jadi. Adanya kesempatan terbuka rumah tu, tak terkunci, lupa dia nak dikunci, tapi tak ada niat. Dan macam mana nak niat? Dia bukan pencuri. Tak jadi, tak berlaku kejahatan itu. Maka kalau ada niat, ada kesempatan, jadilah orang yang nak mencuri terlaksana keburukan kejahatannya. Katalah seorang hamba tadi itu niat nak pergi mencuri, tiba-tiba sedar, punya fikir dosa, maksiat, tak jadi. Tak jadi, belum istighfar lagi, tak jadi. Tengok, ada gad, tak jadi. Itu Allah ganjar dengan
hasanatan kamilatan, satu kebaikan yang sempurna. Kalau dia istighfar, astagfirullahalazim, pahalanya lain lagi, 10, 700 dan sampai tak terhitung. Dia insya Allah, dia kata, ya Allah, ampun, ya Allah, tambah lagi, tambah lagi. Niat melakukan keburukan, niat melakukan kejahatan, tak jadi melakukan, Allah ganjar dengan pahala satu kebaikan yang sempurna. Tetapi apabila hamba tadi melakukannya, dia niat betul-betul dia tunaikan kejahatan yang dia buat, Allah bagi satu je. Tetapi dalam riwayat lain, dalam hadis lain, tak ditulis terus. Manakala malaikat pentulis yang kiraman katibin, atid, rakib, atid, nak tulis kejahatan itu, di stop, jangan tulis dulu. Itu dah sah. Yang dilakukan itu adalah keburukan. Maka malaikat sebelah kanan kata, jangan tulis dulu. Kata malaikat kiri, kalau awak nak tulis kebaikan, niat awak tulis. Bahasa dialognya, awak tulis. Dia tak buat pun, awak tulis satu. Belum, lepas tu tak buat, tetap awak tak padam pun, kebaikan yang diniatkan itu jadi pahala. Kata si malaikat kiri, kenapa saya nak tulis yang dia buat melakukan keburukan? Kenapa saya dihalang untuk menulis ke dosanya? Ini arahan daripada Allah. Sebab ini hadis qudsi. Jangan tulis dulu, bagi masa 6 saat. 6 saat. Mana tahu dia bertaubat. Jadi kalau kita tengok daripada hadis ini, hadis Sahih Bukhari dan Muslim, kalau tak silap dalam kitab Arba'in An-Nawawi itu hadis yang ke-37 atau ke-36 kalau tak silap. Dalam Arba'in Nawawi hadis ini. Kalau kita melihat daripada hadis ini, kalau kita bertanya, adakah lagi Tuhan yang semurah, yang sehebat, yang sekasih, yang maha pengasih lebih daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Tidak ada Tuhan selain Allah. Hatta kejahatan, na'udzubillah min dzalik, daripada kejahatan manusia boleh dapatkan kebaikan. Kalau kebaikan saja manusia dapatkan pahala, itu kita bahasa mungkin kalau tak silap tu, memang kita tabi. Ni daripada kejahatan manusia boleh dapat pahala. Setelah niat nak buat, tak jadi. Kalau dia buat pun tak terus ditulis. Diberi masa ditangguhkan selama 6 saat. Para ulama khilaf, 6 saat ni 6 saat 6 waktu ke, 6 jam ke, 6 hari ke? Maknanya tak terus ditulis. Mana tahu semenit, 2 menit, 1 jam ke depan dia insaf, dia sedar. Kemurahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dalam hadis qudsi. Dalam hadis An-Nabawi. Jadi hadis qudsi inilah hadis yang diriwayatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibahasakan oleh baginda Rasul. Tetapi makna hadis ini daripada Allah, ilham daripada Allah, Nabi membahasakannya. Sementara Al-Quran itu makna dan lafaznya daripada Allah. Hadis qudsi maknanya daripada Allah, lafaznya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadis Nabawi, maknanya daripada Nabi, lafaznya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak ada beza hadis qudsi dan hadis Nabawi itu. Kedua-duanya hadis. Cuma nak bezakan ciri periwayatan hadis qudsi itu, Nabi akan bersabda, para sahabat yang meriwayatkan bersabda, bima yarwihi an rabbih. Okey. Dalam hadis Imam At-Tirmizi dan Imam Ibnu Majah, hadisnya juga sahih. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus Sayyidina Jibril alaihissalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Kata Sayyidina Jibril setelah datang menjumpai Nabi, Assalamualaikum ya Rasulullah. Allah memberikan salam, mengirimkan salam kepadamu. Jadi kalau kita mengirim salam kepada orang, kita ucap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong sampaikan salam saya kepada Haji, kepada Ustaz Fulan bin Fulan. Nanti orang tu menyampaikan, ada salam daripada Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah sekarang Allah menyampaikan salam kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Kan kalau salam itu doa. Kalau daripada Allah, takkan Allah nak mendoakan Nabi pula. Jadi bukan berarti kalau salam daripada Allah, Allah mendoakan Nabi Muhammad seperti Assalamualaikum, tidak. Rahmat, kesejahteraan, itu yang disampaikan. Maknanya Allah menyampaikan kepadaku kesejahteraan, keselamatan daripada Allah untuk wahai Muhammad, wahai Rasulullah. Kata Sayyidina Jibril, sampaikan kepada Muhammad, ini pesan daripada Allah. Kata firman Allah dalam hadis ini, sampaikan, apakah kamu wahai Muhammad mau tak saya jadikan antara bukit Sofa dan Marwah lembah? Sekarang kita tak nampak, tak merasakan ada lembah di situ. Kita berada dalam kawasan bangunan, tapi kita tengok puncak bukit Sofa dan Marwah. Kata Allah, kalau kamu Muhammad mau, aku boleh jadikan bukit Sofa dan Marwah dengan lembahnya itu sekali itu berupa emas, untuk diagihkan kepada mereka yang ingkar itu supaya ikut, supaya jangan jangan ingkar, jangan kafir terhadapmu, terhadap apa yang kamu sampaikan. Sebab di antara pandangan orang-orang kafir saat itu melihat Nabi Muhammad seorang anak yatim, tak berharta. Kalau bahasa kita minta maaf dengan miskin. Kalau itu alasannya, okey, sekarang Muhammad, saya nak jadikan bukit Sofa dan Marwah dengan lembahnya itu adalah menjadi emas untuk diagihkan kepada mereka, supaya mereka mau mengikuti apa yang kamu ajak kepada mereka. Ataupun saya berikan seluas-luasnya kepada mereka bila-bila masa, sampai batas sebelum ruh sampai di tenggorokan, sampai sebelum matahari terbit dari barat. Saya berikan kepada mereka untuk mereka boleh meminta ampun sebanyak mana dosa mereka. Penuh langit dan bumi dosa orang tersebut, saya tetap membuka pintu taubat kepada mereka. Engkau pilih mana? Apakah memilih mereka mengikuti kamu semua, sebab kamu bagi kepada mereka emas berkilogram sekuat mereka, korek emas itu ambil, tapi mereka beriman kepadamu. Tapi ingat, kalau selepas itu mereka berani ingkar kepadamu, azab pedih. Ataupun yang tadi itu, mau dosa apa yang mereka dah buat, maksiat apa yang mereka tak pernah miss buat, tapi tetap pintu taubat untuk mereka. Maka Nabi Muhammad, kalau macam tu keadaannya, saya memilih pintu taubat dibuka untuk umatku. Dibuka untuk umatku. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita tak maulah meninggal dunia dalam keadaan penuh dengan dosa. Kita tak mau ketika kita meninggalkan dunia ini, akhir daripada kehidupan kita penuh dengan dosa-dosa yang tidak kita taubati.
solat ibadah kita tak sempurna, zikir munajat kita kurang. Walaupun dibuka pintu taubat oleh Allah, kita tak mau membawa maksiat ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah berkenan untuk ampunkan. Sebanyak manapun dosa hamba tersebut meninggal dunia, tapi tetap iman dan akidahnya la ilaha illallah, selama manapun diazab di api neraka, dia tetap akan keluar daripada api neraka. Dia tetap tidak akan kekal di dalam api neraka. Tapi jangan syirik kepada Allah. Kalau syirik tidak ada ampun dah. Maka itu kepada Allah kita meminta ampun, kita memohon agar Allah jaga kita. Dalam tahiyat kita selalu kita sebut, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tiap-tiap kita solat dalam tahiyat kita baca, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Sebab senang Tuhan. Dia ada kisah yang memilukan. Tak tahulah, pilulah kita ingat kisah dia. Dua orang suami istri memiliki 2 orang anak. Ini kejadian nyata. Kalau tuan-tuan sempat tengok viral di Facebook, mungkin sempat tengoklah. Saya tahu daerah tersebut, cuma tak kenal orangnya, dan saya pun tak mau kenal. Tapi kisah itu memang baru. Allah Subhanahu wa punya aturan, tidak ada yang mengetahuinya. Macam mana kematian kita? Coba kita bayangkan daripada sekarang. Agak-agaknya kita ni mati, meninggal dunia, macam mana? Dalam keadaan apa? Mesti kita akan didatangi, Tuhan. Tidak ada yang terlepas. Tua muda, tak ada yang kata saya masih muda lagi, saya masih sehat. Tak ada. Ini seorang ibu hidup, ya kalau dengan hidup tu bahagia dengan suami, mendapatkan 2 anak yang cukup comel anaknya, umur 5 dan 4 tahun. Tapi malang Allah uji beliau, entah macam mana boleh terhutang kisahnya. Ibu tu pakai tudung, mudahan Allah ampunkan. Jadi yang saya nak sebutkan di situ, beliau adalah meninggal dunia dalam keadaan bertauhid kepada Allah. Cuma itulah dilakukan dosa. Nak sebutkan tuan-tuan bahawa kita hidup ni tidak ada yang mengetahui hujung akhir daripada kehidupan kita ini. Dia berhutang. Jadi pening dia. Macam mana hutang tak terbayar-bayar. Wa imma dia tak beritahu suami. Suami bekerja, ya tak kaya mana, tapi saya tengok rumah dia cukup rumah. Banyak orang-orang berada dah. Tapi mungkin hutang terlalu banyak, sehingga dia tulis wasiat. Tuan-tuan, tulis wasiat. Sedih kita mendengar wasiat itu. Dia kata apa? Dia suruh papa lah. Pasal kita mungkin abang. Ni saya tulis ni, pandangan saya dah dah gelap. 2 anakmu saya dah kirim lebih dulu untuk menunggu kamu di surga. Anak dia diracun dua-duanya. Anak tak ada dosa tu. Diracun, diminumkan racun serangga, racun apalah, mati kedua anaknya. Lepas tu dia tulis surat, hutang saya sekian. Anak ni saya titipkan, saya hantar dulu untuk menunggu kamu di surga. Saya tak payah ditunggu. Biar anak kamu tunggu kamu saja, saya tak payah ditunggu, bang. Ni hutang saya. Selamat tinggal. Saya abang baik, saya merasakan. Tapi itulah, hari ini saya dah janji ada orang akan hantar duit untuk saya berhutang. Tapi itu saya tak tahu cara lagi, abang. Saya cinta kepada anak-anak, tapi saya tak tahan hidup macam ni, abang. Minta maaf, minta halal, minta ridha. Biarkan saya pergi dulu, bawa anak-anak, biar anak kamu tunggu kamu di surga. Saya tak payah ditunggu, abang. Coba bayangkan tu.
Dia dengan bahasa asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar, dia gantung diri. Dia gantung diri. Apa yang saya nak sebutkan di sini Tuhan, bahwa Allahu Akbar. Kita tak mau kehidupan kita. Ya, maka itu saya katakan tadi, dia tidak melakukan maksiat, dia tidak keluar daripada Islam. Itu yang jadi catatannya. Dia tak keluar daripada, sebesar dosa yang dia buat itu, insya Allah Allah akan keluarkan juga dia daripada api neraka kalau diazab oleh Allah. Dia meninggal dunia dalam keadaan beriman. Tapi itulah dugaan hidup yang subhanallah, bagi dia itu dia tak larat, tak mampu untuk mengatasinya. Dosa bunuh diri itu besar Tuhan. Dosa besar. Maka sebab dosa besar dosa selepas syirik kepada Allah adalah putus asa daripada rahmat Allah. Orang yang bunuh diri itu adalah putus asa daripada rahmat Allah. Bahkan dosa besar juga bagi orang yang memberikan putus asa kepada orang. Orang buat maksiat, orang buat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Kita, awak masuk neraka, tak ada ampun bagimu. Orang tu jadi putus asa. Kalau macam tu, Ustaz dah kata tak ada harapan untuk masuk syurga. Buat apa lagi? Biar aja lah. Jadi penghuni neraka. Na'udzubillah. Itu dosa besar. Maka tu kita sebagai hamba Allah, sebesar apapun dosa, kesalahan jiran kita ke tetangga kita, dia buat maksiat, kita tak boleh putus asakan harapan dia kepada Allah. Sampaikan bahwa Allah tu Maha Pengampun. Hanya dosa syirik saja yang tak diampunkan oleh Allah Ta'ala. Syirik menyekutukan Allah atau keluar daripada Islam. Sebanyak apa, sebesar apapun dosa dia, kalau minta ampun kepada Allah, rahmat Allah itu jauh lebih besar. Rahmat Allah itu jauh lebih luas lagi daripada dosa sepenuh langit dan bumi, dosa manusia. Maka dengan itu kita husnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memasuki bulan Maulid Nabi, bulan kelahiran di mana kita merayakan qil wa qul khilaf antara boleh tak boleh. Kita ambil saya pendapat ulama yang mengatakan boleh. Contoh yang mengatakan boleh, salah satu Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, ahli hadis. Beliau disebut dengan Al-Hafiz. Al-Hafiz itu dalam kitab Minhatul Mughith oleh Syekh Al-Mas'udi, bahwa Al-Hafiz itu orang yang menghafaz 500.000 hadis dengan sanad-sanadnya sampai kepada Rasulullah. Nama Fulan bin Fulan sampai kepada Rasulullah. Dia hafal 500.000 hadis, maka bergerak Al-Hafiz. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan bahwa bolehnya melaksanakan perayaan Maulid Nabi berdasarkan kejadian ketika Nabi di Madinah melihat orang-orang Yahudi berpuasa di 10 hari di 10 Muharram. Nabi bertanya, kamu kenapa puasa? Kata mereka, para Yahudi di Madinah, kami berpuasa sebab hari ini 10 Muharram adalah hari di mana Allah selamatkan Musa daripada kejaran Firaun. Maka Nabi terus menjawab, kalau macam tu sayalah lebih berhak, saya lebih patut. Kami berpuasa, kata Yahudi, karena bersyukur atas nikmat Allah, Musa diselamatkan daripada kejaran Firaun. Kata Nabi, kalau macam tu saya lebih patut, lebih pantas, lebih berhak untuk melakukan, untuk bersyukur. Maka kata Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, mana hebatnya, mana agungnya selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Firaun dengan kelahiran junjungan kita baginda Rasulullah SAW. Jauh, kata beliau, lebih utama, lebih afdal. Sebab kelahiran Nabi Muhammad itu adalah menunjukkan kelebihan adanya alam ini, adanya Nabi Allah Adam diciptakan kerana Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau macam tu, kata Ibnu Hajar Asqalani, berdasarkan itu hukum merayakan Maulid Nabi harus, kerana kita nak meraihkan kelahiran junjungan alam buana baginda Rasulullah Nabi besar
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan ini kita digalakkan banyak-banyak kita berselawat, banyak-banyak kita minta ampun, banyak-banyak kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap yang kita baca seumpama subhanallah, seumpama salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ingat ganjaran dia besar. Bukan hanya diganjar 10, tapi sampai 700, bahkan sampai tak terbatas, tak terbilang. Rugi kalau kita sia-siakan hadis yang menceritakan hadis sahih. Rugi kalau kita menyia-nyiakan satu kebaikan. Ingat, setiap kebaikan kita buat ganjaran. Tapi kita kembali kepada perbincangan kita minggu lepas di hujung bulan, penghujung bulan. Yalah, hujung bulan ni kan awal bulan. Bahwa kita setakat ni okeylah, kita nak naikkan kita punya kelas. Kita kejar dulu fadilah, kita buat pahala dulu. Selepas itu kita dah terbiasa, tak terfikir lagi pahala kebaikan. Yang kita fikir itu adalah kita cinta kepada Allah, kita nak rahmat Allah, kita buat kena ridha Allah Subhanahu wa taala. Biar naik kita punya kualiti ibadah. Dari kelas 1, darjah 1, naiklah darjah 2, sampai satu saat, satu masa bahawa kita buat betul-betul kerana cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita tidak berpaling daripada Allah. Kita buat apa saja yang boleh kita buat, yang harus, tapi ingat, kita minta ampun atas kesalahan dan kesilapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fakir di sini hanya menyampaikan, mudah-mudahan apa yang Al-Fakir sampaikan, Al-Fakir pun, saya pun boleh mengamalkan untuk kita sama-sama kita berkongsi kebaikan. Mudah-mudahan dengan itu rahmat Allah yang luas kita dapatkan. Allah ampunkan dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa jiran tetangga kita, dosa kaum muslimin dan muslimat, sehinggalah kita bersama-sama masuk syurga Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila halatin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una وزدنا يا الله علما نافعا ورزقا واسعا حلالا وطيبا وعملا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.